Öeldakse, et tee üks heategu aastas. Kui sul on see heategu endale või keskkonnale veel tegemata, siis otsi kodust üles kasutud nutiseadmed ja vii need Teliasse tagasi. Tere! Tere! Mina leidsin oma kodust ühe kasutu nutiseadme, mis mul ühe korra kukkus maha ka. Ja kuulsin, et ma võin selle Teliasse tagasi tuua. Jaa, et mis teil asemel on vaja? Uut telefoni? Tegelikult ma uue telefoni jõudsin juba endale soetada. Siis on ka võimalik valida meie e-poest kaupa. Ja kõigepealt me hindame ära selle vana telefoni väärtuse. Kui ta nüüd oleks, ekraan oleks korras olnud, siis oleks selle telefoni maksumus 94,77. Kui ta nüüd üldse ei tööle ei läheks, siis oleks selle sama seadme väärtus 9,36. Nii et isegi kui ta oleks täiesti katki, siis ma ikka võiks selle telefoni vastu peaaegu 10 euroist kaupa osta endale. Just. Ja kui palju on selle minu telefoni väärtus? Nüüd selle hetke telefoni väärtuseks tuleb 62 eurot ja 1 sent. See on küll väga hea deal. Teeme ära. Teeme. Mina sain enda kasutu nutiseadme Teliasse tagasi anda ja kõik vajaliku endaga kaasa. Lähme nüüd aga vaatame, mis minu telefonist edasi saab. Tervitus, Martin. Näen, et Raini telefon on siia jõudnud. Mida te teete seadmega kõigepealt, kui ta siia jõuab? Kõigepealt, kui see seade siia jõuab, olenemata selle konditsioonist, kustutame kindlasti sealt andmed maha. Edasi me anname sellele siis hinnangu ja otsustame, kas see telefon läheb järelmüüki varuosadeks või siis täiesti algosadeks laiali. Esmane hinnang ütleks kohe, et see läheks varuosadeks. Kuna tal on ekraan katki, port cover on puudu ja USB ise on natuke ka vigane. Millised varuosad te telefonist kätte saate? Telefonidest saame me kätte telefoni tagus kaaned. Emaplaadid võetakse välja, kui nad korras on. Väärtuslik osa on ka kindlasti aku. Ja. Laadimispesad ja ka kaamerad. Ülejäänud telefon läheb siis algosadeks. Need sulatatakse ümber ja kasutatakse uute seadmete tootmisel. Näen siin kolme kasti, et oskad sa natuke lahti seletada, et mis siin on ja milleks? Üks on siis plastik. Plastmass eelkõige purustatakse ja plastmassgraanulite tootmise eesmärgil. Ja see läheb siis 90% taaskasutusse, nagu ma kuulsin varem. Umbes nii. Ja siin kõrval järgmises kastis on akud. Mida me akudest saame? Samuti purustamise toimel siis laskemetall, näiteks liitiumi. Ja viimases kastis on meile emaplaadid. Mis väärtus seal põidus on? Kindlasti kuld ja vaske. Kui nüüd Raini telefon oleks sobinud järelturgle, mis oleks temast siis saanud? Siis see telefon oleks jõudnud meile siia riiulisse ja meie müügiosakond oleks müünud selle väiksematele mobiilimüüjatele üle maailma laiali. Ja saame õigesti aru, et siit tuleb kaasa veel ka garantii, kuna telefon on kontrollitud. Jah, garantii on 2 kuud. Jõulude ajal on hea olla just siin, kus me oleme. Inimesed on saatnud oma telefonid taaskasutusse koos erinevate läikivate ja vähem läikivate ümbristega ja ripatsitega. Antud hetkel saame me neid juba taaskasutada kui jõuluehteid. Nad ehivad meie jõulupuud kuni 3 kuninga päevani, mill nad jätkavad oma tavapärast taaskasutus teekonda. Oleme siit leidnud selliseid huvitavaid telefone, mis on minemas teisele ringile nagu Insmati põrutuskindel telefon, Toro Nuti telefon, BlackBerry loomulikult ja isegi selline rariteet nagu Nokia E90, mis tegelikult kannab endas päris suurt väärtust teise ringi telefonina. Mida kiiremini tood sa ka enda telefoni, mis sul kasutult sahtlinurgas seisab Teliasse, seda suurem väärtus on sellel sulle ja keskkonnale.